Pakaapas kanu menem pakaragian, upama nin na kapembuli-buli ka nia, sa ya tanu pedsabandingen, na su bitiala nu Allahu Ta'ala, ya nin maana na su Qur'an, enggu su bitiala nu Rasulullah, ya nin maana na su hadith. Pero bun a pedsukulan tanu sia na su nakapamikil, nakapagitung kanu manga maya ba programa, ya nin maana na su manga wata nu SRQ, enggu su langun nu manga officer, naumpakatan, ya maana naumpakatan, naumpungan nu manga officer tanu, na alhamdulillah, na mibadsa sa ya nin napalas, na nakauma tanu sa manga maya ba i palas nin. Tu ba i ped a pedsukulan tanu, na su kapia nu kinapamikil uman i isa sa lekanu, na guna tanu mabulig, guna tanu makatatampu tu ba a pamikilan, alhamdulillah, na nakauma tanu sa manga maya ba i palas nin. Bilang saki nu alukes atawa ka kaka kanu nia a grupu tanu, umpukan tanu, na mana ku penggagawan atawa ka mana gapia gaid i ginawa ku sabap sa kanu aden pamun manga wata ku a makapamikil sa kanu manga maya ba a pamikilan, insha Allah Ta'ala. Kagina ka maitu manga wata ku sia kanu agama Islam, na ya tanu sia mambitiala atawa ka makauman sa kanu manga maya ba, na kena bu ya nin kapagkasulut, na di den det a makaamung kami sia kagina programa nu manga babay ba nia. Ugaid kagina kambata nia, na da pelipusan ta sa kanu wata ta, kambata, na da pelipusan ta sa kanu kadsuler. Apia ya nin kaaden i tuan maglik i kanggula tanu nia, ya importante na kasabet tanu kahanda nu ginawa tanu tanan, insha Allah Ta'ala. Kagina ka maitu manga ali ku sia kanu agama Islam, atawa ka manga wata ku sia kanu agama Islam, na ya tanu ba nia mambitiala, na bantag sa kanu kapangagi atawa ka bantag sa kanu penggulan nu kinakatawan sa lekitanu, makibantag sa nia ba kapangagi tanu nia. Na nia man lekitanu nia galebek, na nia den ba su pinakamapia, nia den ba su pinakanasuatan nu Allahu Ta'ala a manga galebek, upama nin na su kapangagi, kapedtuntut sa kanu ilmu, enggu kapapatia sa kanu Qur'an Allahu Ta'ala, enggu su sunnah nu Rasulullah, ya nin maana na su hadith. Kagina ka maitu manga ali ku sia kanu agama Islam, dayang ku tanan ku den pinadaya sia sa kanu agama Islam. Na laki sia a mambitiala na nakapanutuma, na enggu laki sia a mambitiala na nakapamitua, mbidaya i pidtalu a kapanutuma, enggu kapamitua, enggu kapamandu, enggu kapangindaw. Mbibidaya bun tanan. Ya pidtalu a kapanutuma, na sia intu galulan, upama nin sa kanu kabalalakaw. Ya man pidtalu a kapamandu, na sia man intu galulan sa pidtalu a kapangagi. Ya man pidtalu a kapamitua, na upama nin sa kanu katatagapeda, na pamitui ka i tagapeda nengka. Na namba na sabutan tanu i aden antu na mamakatatampung su manga bitiala, na aden antu na kena antu i pembitialan tanu, na ya tanu mambitiala, na salakaw kanu bitiala. Na nia ba i kapantag, nia ba i kahanda tanu kanu kabangagi tanu kanu nepus antu a padian, nepus kanu manga gay, na ya tanu pimbitiala na su rukun Islam a lima timan, na kagina enduken antu ka nia tanu kambitiala i aden antu na su rukun Islam a nia. Kagina di ya benal kapakayan, di ya benal gasulut i aden antu na makaupama ta sa kanu panikan, makaupama ta sa kanu kapapanik, na aden antu na mapasang a kapanik. Upama nin ka ya panikan i 10 pangkat, atawa ka 10 ka pangkatan, na di kapakayan kanu kapanik ka lu ba i aden antu na lu ka manik sa kanu ikadua atawa ka ikatelu a pangkat. Ya den pinakamapia, ya den pinakatutuma a kapanik nu taw atawa ka kapangagi nu taw, na sia ka ganat, sia ka ganat sa kanu baba, pinakamababa na lu ka ba ganat, na tembu ba nia di tanu pakaawa. Waalaikumsalam kani Ustaz. Di tanu pakaawa sa aden antu na ngin ka ya tanu pembitialan. Ngin ka nakapila lagun. Na di tanu pagawa sia ba sa rukun Islam a nia. Kagina di tanu nia katagak, di tanu nia kapitasan. Sabap sa ya Itu kami.